Ag̃uahẽ ndéve che pojopy, che añuã ha avei che aguyjevete porque como cada día nde ekomparti ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ñande rapichakuérandi. Durante esta semana jaipy'amongetamíta jahávo la Jesús ojotopárõ guare la Pedro ndi ha mba'éichapa la oforma hikuái la amistad iporãiteha. Ko capítulo 5 del Evangelio de Lucas, versículos 4 y 5 pengo omombe'u ñandéve la Pedro iñe'ẽrendúramo guare la Jesúspe mba'épa la ojehu va'ekue. Ha he'i ñandéve oñe'ẽmbávo he'i Simónpe, Simón Pédrope, Jesús hína pe la he'i chupe, Eraha kóa ko kóa ko kanóape y hypyvehápe, ha peity upépe pende red penohẽ hag̃ua pira. Simón katu he'i, Mbo'ehára, pyhare pukukue romba'apo hína kuri ha noroguenohẽi mba'eve. Ko'ág̃a nde erégui aitýta umi red. Ko'ág̃a Jesús oñe'ẽmbáma la hentekuérape ha ko'ág̃a ojededikáta exclusivamente Pédrope. Ha ko'ág̃a he'íma Pédrope, Ajevalepámango che la ne kanóare, ko'ág̃a ikatu ndeháma ejevale cherehe. Ndéngo cheñe'ẽrendu ha eipuruka che la ne kanóa, ha ko'ág̃a che arrekompensase ndéve. Jaike amo y hypyveha gotyo ikatu hag̃uáicha upégui oreru la pira. Ha oike hikuái la y hypyveha gotyo. Ha iñe'ẽrendu rupi ha'e upépe ohecháta hína la milágro tuichave. Ha'e oduda'imi kuri. Ha'e ohecháma kuri la milágro en primer lugar la isuégra okuerárõ guare pe sábado. Ha ko'ág̃a ha'e ndorekói ni idéa la Jesús orekoha avei dominio sobre la naturaleza. Pórke upe árape che añeimahinase, oiménengo Jesús he'i, Ko'ág̃a pyharekuénte ojeakostumbra la pira oguenohẽ. Péro che ambo'éta chupekuéra de diaite mba'éichapa ikatu avei la pira ñaguenohẽ. Ha aikuaa mba'épa añeimahinave che. Ha'ete che ku Jesús ha'épy la pira ojapo va'ekue opaite mba'e animal, opaite mba'e oĩva ko yvy ape ári ha yguýpe ha ovevéa avei. Ha ko'ág̃a ha'ete che Jesús oinvita la umi pirápe pejumína pejupimi la Pedro rédpe. Péva ñañemongetamiéta ko'ẽrõ. Péro Pedro iñe'ẽrendu rupi la Jesúspe ohecháta peteĩ milágro tuichaiteia en una óra ha'e oimo'ã'ỹhápe. La Jesús neinvitáramo, nde rejapónte va'erã, ha nde ejapo la iñe'ẽ katuetei rehecháta la milágro. Ñañeha'ãkena jajapo la Ñandejára ñe'ẽ ha ha'e ojeruréva ndéve nde rejapóramo katuetei rehecháta la ipokatu. Ñandejára tanemoirũ ko árape ha tande rovasa tosẽ porãite nde opaite ne rembiapo. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.